à toutes et à tous, je vous propose aujourd'hui de réaliser un diagramme offert par Robin Pickens pour Moda Fabric qui s'intitule « Ourson autour du feu de camp ». Nous allons le réaliser en taille finie qui fera 6 inches. Je parle en inches car c'est plus facile de réaliser le patchwork en inches qu'en centimètres. Vous avez toutes les explications de ce diagramme si vous voulez les télécharger en pièces jointes sous la vidéo. Cette réalisation, j'ai fait une manique, donc on va en refaire une, en 6 inches, nous permet d'utiliser des chutes de tissu. En fait, il n'en faut pas beaucoup, il vous faut 10 cm dans une, 20 cm dans l'autre. Vous voyez, j'ai mes chutes, j'en ai préparé quelques-unes, des petits morceaux. Et c'est ce qui est bien pratique. Vous avez toutes les dimensions en pièces jointes. Vous voyez, il me faut des tout petits bouts comme ça qu'on va recouper en deux. Donc, je vous propose de passer à la coupe. Une fois que vous avez déterminé vos couleurs, vous prenez votre règle et vous coupez vos petits morceaux comme vous le désirez. Moi, j'ai décidé que les carrés A, je suis un petit peu le diagramme, les carrés A feront un quart. Donc, vous voyez, j'ai une chute de tissu ici. Je vais prendre un quart à peu près pour recouper mon tissu. Je prends un petit peu plus. Ce qui est très bien, c'est que ça nous fait utiliser toutes nos chutes. Et donc, je vais le faire couleur ivoire. Donc, un quart. Et il me faut 4 carrés. Donc, pour les petits carrés A, il nous en faut 4 de 1 quart. Alors, on va prendre celle-ci. On va faire ici une coupe droite. Et donc, 1 quart, on va en couper 4. Et alors, il y a une petite chose qui est bien pratique. Je me suis fabriqué des lettres de l'alphabet, vous voyez, A, B, C, D et ainsi de suite. J'ai pris une petite feuille de canson et j'ai donc mis les lettres dessus. Ça me permet de repérer au fur et à mesure que je coupe mes petits morceaux. Comme ça, je ne me trompe pas. Pour le B, les petits carrés B, alors non, ça on va faire après BC. Les D, 4 carrés de 1 quart. Donc, je vais recouper mon tissu correctement à 1 quart. Alors, je ne fais pas les carrés pour le moment B et C parce que je vais vous montrer une autre technique que je vous ai joint aussi sur les explications. Quand on a beaucoup de carrés à faire issus de triangles, c'est-à-dire où normalement il faut couper en deux votre carré, les recoudre, je trouve qu'il y a une manière beaucoup plus simple et vos carrés sont beaucoup plus réguliers. Alors, je vais couper mes petits carrés D que j'ai choisis pour le diagramme. Et je mets ma petite lettre D. Pour la lettre E, je fais de même. Je prends mes petites chutes de tissu. Je récupère tout ce que je peux. Voilà. Et je fais un quart également. Il m'en faut 4. Et je mets la lettre E. Alors, je fais une petite rectification. Le jaune, pour moi, ce sera la lettre F. Et le E, c'est du bleu. Il m'en faut donc il m'en faut 8. Il m'en faut 8 de 1 quart. Entre-temps, un petit rayon de soleil est arrivé. J'ai pu retirer ma cape. Ça va quand même être un petit peu plus facile pour travailler. J'ai donc coupé mes 8 petits carrés de 1 quart. J'avais mes carrés de 1 quart par 2 qui étaient préparés du diagramme précédent. Voilà. Donc, j'ai mon tissu. Où est l'endroit? Voilà, mon tissu. Il faut que je fasse 4 carrés de 2. Donc, je coupe toujours un petit peu plus pour le remettre d'équerre. J'ai oublié de vous préciser une chose. Il faudrait que je le dise à chaque fois. Amidonnez vos tissus avant de couper.
Vos petits tissus qui sont quand même des tissus légers, vous les tiendrez beaucoup mieux et ce sera beaucoup plus facile à la coupe aussi. 4 carrés de 2. Donc mes 4 carrés de 2 sont faits pour le G et il me reste donc le I, c'est un carré de 2. Moi j'ai choisi des petits cœurs. Donc on va faire comme ça. Là il est droit. Donc, quand vous avez un tissu à motif, surtout pour un centre, tâchez de respecter un petit peu le motif. Donc là, j'ai coupé tous mes premiers carrés. Vous m'avez dit oui, mais pas le B et le C. Alors le B et le C, dans le diagramme, on vous dit de couper, de prendre 8 carrés en B et 8 carrés en C et de les couper en deux et de les assembler pour avoir des carrés BC, c'est-à-dire bicolores. C'est-à-dire comme cela là. Comme cela, les petits carrés qui sont là. Alors ça, c'est une manière un petit peu fastidieuse. C'est long quand il faut en faire beaucoup. Là, notamment 16, il faut tout recouper. Donc, je vous ai mis à la suite une manière beaucoup plus facile de faire. C'est-à-dire qu'en fait, je vous donne la solution pour calculer la longueur qu'il vous faut. Il faut par contre bien faire attention. On vous parle de carrés finis. C'est-à-dire les carrés une fois assemblés dans le kilt. Donc là, pour des carrés finis assemblés dans le kilt, ils ne feront ici que 3/4 d'inch. Un petit carré comme ceci, 3/4 d'inch. Donc, vous avez la règle pour le calculer. Comment vous expliquer? On vous dit que pour faire... En fait, là, on va faire 8 carrés en une seule fois. C'est-à-dire qu'on prend 2 morceaux de tissu plus grands, différents, qu'on met endroit contre endroit. On va tracer les diagonales. Alors, on les assemble bien. Il faudra que je fasse un tuto là-dessus. On les assemble bien. Sur l'un des deux, on trace les diagonales. Jusque là. Alors moi, je prends un crayon HB parce que je trouve que c'est toujours plus fin que les crayons craie. Voilà. Et l'autre diagonale. Une fois que les deux diagonales sont tracées, on va coudre à 5 mm, donc 1/4 d'inch, de chaque côté de ces deux diagonales. Voilà, de chaque côté des deux diagonales. Ensuite, on coupera le long des diagonales et on recoupera au milieu en partant de la base des triangles obtenus jusqu'à la pointe. Et là, comme ça, vous aurez vos 8 carrés. Alors, je vais passer à la machine et on va le faire. Donc, je vais faire les deux et on peut le faire l'un derrière l'autre. On met nos 2 carrés correctement. On trace nos diagonales. Alors, la méthode de calcul, elle est simple. Vous partez, pour savoir quelle dimension il vous faut, vous partez de la dimension finie, j'insiste, de la dimension finie du carré que vous devez obtenir, qui sera donc intégralement cousu dans votre kilt. Vous appliquez la règle de calcul que je vous ai donnée et ça vous donne votre dimension du carré de tissu à envisager au départ, c'est-à-dire le morceau de départ comme ceci. Donc là, en fait, pour un petit carré de 3/4 fini, on vous dit aussi qu'il faut prendre une marge de couture pour pouvoir en plus bien les reprendre ensuite. Il faut ajouter un demi-inch au résultat que vous trouvez. Minimum un demi-inch. Si vous voulez vraiment être à l'aise, 1 inch. Donc, vous obtenez, par exemple, pour des carrés de 1 inch fini, il vous faut environ 3 inch 75. 3 inch 75, donc 3/4 de côté. Donc, même moi là, j'ai arrondi 3,75. J'ai arrondi à 4 inch de côté, ici. Parce qu'en plus, mes carrés ne vont faire que 3/4. Donc, je récupère quand même un demi. Bon, voilà, c'est une petite règle de calcul. Je vous ai mis quelques longueurs d'ailleurs à la suite. Comme ça, c'est plus facile pour vous. Mais n'hésitez pas à vous servir de cette règle de calcul. Elle est bien pratique. Et vous allez voir, on gagne du temps
on économise un petit peu de tissu et surtout nos carrés sont beaucoup plus réguliers. Les petits carrés obtenus, les carrés bicolores. Parce que comme on coud toujours dans le biais, notre tissu a tendance à bouger, à s'étirer. Là, il va être tenu au départ et ensuite on n'aura plus qu'à couper. Et une autre chose que vous verrez tout à l'heure, surtout on ne repasse pas comme ça parce que pour étirer le tissu, on presse. Vous verrez, on le fera tout à l'heure. Je passe à la machine avec mes 2 carrés. Alors, je vous rappelle quelques petites choses. Je prends toujours un petit morceau de tissu pour commencer mon travail. Et si vous avez un pied pour le quilting, utilisez-le puisque en fait, il est programmé pour avoir un quart d'inch ici. Donc, j'aligne ma première diagonale sur le côté de mon pied de biche. Et comme ça, je suis à chaque fois et j'ai mon écartement. Le petit morceau de tissu, en fait, évite que l'aiguille ne fasse plusieurs points dans le départ et surtout dans un coin ici où ça pourrait être abîmé, tout fripé. Donc comme ça, mon aiguille avance et voilà, mon pied de biche entraîne mon tissu et je couds ma première diagonale. Comme ceci, en m'alignant bien sur mon pied de biche. Et ici, avant de terminer, je prends mon deuxième morceau que j'aligne également sur mon pied de biche et il va être entraîné. Voilà. Et ça vous évite d'avoir à couper le fil et d'avoir à recommencer. Et on fait un petit gain de fil. Voilà. Et alors, quand on est bien organisé, on reprend un petit bout de tissu que je n'avais pas préparé. Pauvre de moi. Pour justement arrêter notre aiguille dans le petit morceau. Voilà, de cette façon, vous coupez ici votre tissu, vous récupérez le premier. Voilà, une fois que vous avez fait ça, vous avez vos diagonales, et bien vous tournez votre tissu, celui-ci peut rester dedans, peu importe. Et vous repartez, votre aiguille est toujours dans le petit tissu, vous repartez dans l'autre sens. Et maintenant, je fais l'autre diagonale de la même façon. Et je recommence ma diagonale. Alors, peu importe dans le sens où il tourne notre petit morceau de tissu. Du moment que ça entraîne nos carrés. Bien, alors une fois qu'ils sont cousus, là, comme ça, là, vous voyez, je les aplatis un petit peu. Alors là, vous pouvez repasser si vous voulez. Juste un petit coup de fer pour bien stabiliser nos coutures avant de les couper. Ensuite, donc, je commence par couper le long d'une des diagonales tracées. Voilà. Voilà, en appuyant bien. Ça m'en fait 2. Je coupe le long de l'autre diagonale, donc mon trait, vous voyez, de la pointe, comme ceci. Voilà. Et alors maintenant, je vais partir, j'ai un triangle de formé, je vais partir de cette base et aller à la pointe qui est ici. Donc, pour partir de la base, vous vous mettez un trait de votre règle bien sur la base, comme ceci. Vous allez donc à la verticale jusqu'à la pointe du triangle et vous coupez. Et là, vous allez obtenir un petit carré bicolore que nous irons repasser ensuite et recouper à la taille désirée. Et vous voyez, là, on a de la marge. Donc, c'est très bien. Et notre carré, vous voyez, se détend beaucoup moins parce qu'il a été cousu en une seule fois. On n'a pas coupé, assemblé ensuite et ainsi de suite. Vous verrez, ils vont beaucoup mieux se tenir et en plus, on est allé plus vite. Donc, je vais couper mes 16 carrés. Je vais recommencer devant vous. Donc là, j'en ai 2. Et j'ai donc mes petits carrés. Je vous retrouve dès que j'ai fait mes 16 carrés. J'ai coupé mes petits carrés. Donc, moi, je donne toujours un petit coup de fer comme ça. Ça les aplatit avant de les ouvrir.
ça permet de mettre en place les coutures. Alors ensuite, ça, dans le diagramme, ils vous disent soit vous ouvrez les coutures, soit vous les remettez du côté de l'imprimé. Moi, je préfère travailler couture ouverte. Ça, c'est chacune fait comme elle veut. Moi, je préfère ouvrir toutes mes coutures. Je trouve que ça fait moins d'épaisseur lorsqu'on assemble nos carrés. Donc, un petit coup de fer, je presse bien pour ne pas les déformer. Mais a priori, ils ne seront pas déformés. Et nous allons les recouper ensuite à la dimension de 1 inch 1/4. Donc, toutes ces petits trucs, tous ces petits angles ici vont disparaître. Et on fait ça 16 fois, de façon à tous les former avant de les découper. Une fois que tous nos carrés sont repassés comme ceci, maintenant il va falloir les recouper. Alors pour le bloc de 6 inches, on nous dit qu'il faut que ces petits carrés baissés, baissés, les bicolores, fassent 1 1/4, 1 inch 1/4 de côté, d'accord? Donc ce qui est très pratique, c'est d'avoir une règle carrée comme j'ai là, avec une diagonale tracée en diagonale. Et donc, vous superposez votre diagonale sur la diagonale du carré et vous allez chercher 1 inch 1/4 qui est numéroté là pour recouper votre carré. Alors, comme votre carré est un peu plus grand, ça vous permet de déplacer comme vous voulez de façon à trouver le bon angle. Voilà, la meilleure partie du tissu. Donc, moi, je vois que je peux faire là et je vais tout égaliser, vous allez voir, à 1 1/4. J'en ai un bout là. Un bout là, voilà, je tourne mon plateau et je vais faire la même chose de ce côté là en me mettant à 1 1/4 et j'obtiens mon petit carré d'1 1/4 et donc ça il faut le faire 16 fois. Cette méthode a aussi un autre avantage, c'est que comme vous recoupez bien vos carrés, vous avez des bords nets, des bords francs pour travailler ensuite. Donc, tous vos carrés peuvent être bien alignés. Alors que l'on s'aperçoit que si on devait rester comme ça, admettons que ce soit la taille, vous vous apercevez que malgré tout, ça n'est pas toujours très régulier au bord, sur les côtés, voilà. Donc, je trouve que cette méthode est bien efficace, bien pratique. Et voici donc mes 16 petits carrés coupés, tous réguliers. Et voici ce qui me reste en chute, que je ne jette pas, que je mets de côté, qui va me servir de rembourrage pour les citrouilles ou pour les gnomes ou pour autre chose. On va passer à l'assemblage. Donc dans un premier temps, on va faire les carrés qui sont ici. Donc comme ils nous disent, on prend un petit carré. Alors je prends, il faut le faire 4 fois. Un petit carré A. Et ensuite, il nous faut 2 blocs baissés que l'on met dans le sens indiqué, comme ceci et comme cela. Voilà, d'accord, on les met comme ceci. Je me suis fabriqué un petit plateau pour aller à la machine, c'est plus simple. Voilà. Ensuite, il nous faut un diagramme baissé que l'on met dans le bon sens, comme ceci. Donc, comme ceci, voilà. Et il nous faut là un D et un E. Donc on remet le A, on prend un D, un petit carré D et un carré E. Ici, voilà. Et ensuite, il nous faut de nouveau un BC, comme ceci. On suit le diagramme. Et il nous faut un E. On remet bien la lettre dessus et un F. Voilà. Et ceci, on va le faire 4 fois. Donc, moi, je prépare ici. On reprend un A. Ce qui est important, c'est de les avoir bien dans l'ordre, surtout. Et on va coudre rang par rang, c'est-à-dire ces 3-là, ces 3-là et ces 3-là. Et ensuite, on fera à la verticale. J'ai oublié de vous dire une chose importante.
quand vous cousez pour du patchwork, ce qui est important aussi, c'est de réduire la longueur de votre point. Généralement, les machines sont réglées à 2,5. Moi, je règle ma machine à 2. En plus, j'ai un point spécifique patchwork, j'ai de la chance. Donc, moi, je le règle à 2. Il faut que le point soit un petit peu plus court pour être un peu plus serré, pour être sûr que ça tienne. Donc, je prends mon premier carré. Donc, on va commencer par ce carré-ci. Donc, je prends les deux premiers que je vais assembler l'un à l'autre. Comme ceci. Voilà. Donc, j'ai mon petit carré et j'assemble toujours à 1/4 d'inch. Sinon, ça fait à peu près 5 mm si vous n'avez pas de pied patchwork. C'est bien utile le pied patchwork hein, pour avoir des travaux réguliers. Alors ensuite, je prends les deux suivants en dessous. Voilà. Il faut avoir de la méthode là, hein, c'est sûr. Pour ne pas se tromper. On laisse un petit espace et on y va. Donc, je reprends les deux premiers, sachant que le premier carré, c'est celui qui est tout seul. Et là, j'aplatis un petit peu au doigt. Je viens mettre sur le carré du milieu le troisième carré. Comme ceci. Bien les superposer et je pars pour la couture. Mon deuxième. J'ouvre un petit peu, on les ouvrira au fer ensuite. Et je viens lui mettre le deuxième carré bleu. Et le troisième, qui est ici, avec le carré plus clair. Le carré bleu plus clair, on l'ouvre. C'est tout petit, hein. J'ai fait du 6 inch, c'est un bloc de 6 inch. Ça demande déjà des tout petits morceaux, je trouve, d'1 inch 1/4. Alors, si vous voulez faire le 4 inch, c'est tout petit, hein, mais vous pouvez essayer. Donc, je vais faire les trois autres et on va les repasser ensuite et on fera les verticales. Nous allons passer au repassage. J'en ai déjà fait deux, je vais vous montrer pour un. Donc, comme je vous ai expliqué tout à l'heure, je commence par presser un petit peu pour remettre les coutures en place. Voilà. Ensuite, on va ouvrir. Donc, on en prend un. On va ouvrir les coutures. Moi, je préfère. Donc, on y va doucement. J'ouvre mes coutures avec les doigts au départ pour bien les positionner. Voilà. Et ensuite, je pose le fer dessus. Je presse un petit peu. La chaleur va bien aplatir les coutures, ne pas les déformer. Et là, je redonne en tendant légèrement juste un petit coup de fer. Et je le positionne. Donc celui-ci pareil, je prends la couture, je l'ouvre un petit peu. Et je vais faire la même chose pour le quatrième. Et ensuite, on va assembler rang par rang. Pour l'assemblage, qui est une partie minutieuse, il vous faut des épingles fines. Donc moi, j'aime bien mes petites épingles. Vous prenez les deux premiers rangs et là, c'est très important. Il faut être excessivement minutieux. Vous allez venir superposer vos coutures l'une sur l'autre. Moi, je fais un petit mouvement comme ceci de va-et-vient avec mes ongles et mes doigts au niveau des coutures pour les positionner correctement ouvertes. Parce que je trouve que c'est plus joli. Et je viens piquer dans les deux coutures mon aiguille en plein milieu. Pour qu'il n'y ait pas... Alors c'est minutieux, hein, c'est très minutieux. Et c'est une partie que j'aime bien. Qu'il n'y ait pas de décalage. Voilà. Comme ceci. Il faut que votre aiguille ressorte aussi dans la couture. Comme ceci. On fait la même chose pour la deuxième. Donc, on superpose bien nos tissus. Le fait de les cisailler un petit peu comme ça, sans ouvrir la couture, ça vous tend vos tissus et ça vous superpose vraiment bien les deux petites coutures l'une sur l'autre. Et ça écarte un tout petit peu la couture à ce niveau-là.
qui fait qu'en fait, vous voyez très bien où mettre votre aiguille. Voilà. Et elle doit ressortir de l'autre côté, au milieu également. Et ça vous permet de positionner votre tissu. Et on fera le troisième rang ensuite, mais on fait pour les 4 assemblages de la même façon. Pour l'assemblage, comme précédemment, on prend donc notre premier rang qui a été fait avec les 3 petits carrés. Il est vraiment important que vos épingles soient bien mises, hein, et vous vous en rendrez compte, si vous les piquez bien dans la couture, ça rentre tout seul. Donc j'ai toujours mon petit carré de tissu, je l'étire un petit peu. Voilà, je positionne le premier rang et je pars doucement, toujours à 1/4 d'inch. Voilà, et quand j'arrive à proximité de la couture, je retire l'épingle et je tends toujours un petit peu mon petit morceau de tissu, hein, ma pièce de tissu, de façon à ce qu'elle reste bien en forme. Parce que vous allez vous apercevoir d'une chose, c'est que le patchwork, ça joue un petit peu en fonction des longueurs, puisque nos tissus sont travaillés un petit peu dans tous les sens. Donc il faut toujours étirer un peu son tissu, mais toujours avec la même force, la même intensité, je vais dire, de façon à ce que tous les morceaux gardent la même taille. Je fais les 4 premiers rangs comme ça, enfin les 4 premiers rangs, les uns derrière les autres, pour consommer moins de fil. On va les ouvrir au fer, parce que comme ça me permet de vérifier qu'ils soient bien en face l'un de l'autre, parce que s'il y en avait à reprendre, je préfère les reprendre pendant que j'en ai que 2 rangs. En fait, je regarde qu'ici soient bien les uns en face des autres. Vous venez repasser vos 4 rangs, vos 4 premiers assemblages. Donc on presse dessus, on écarte. Voilà. On vérifie nos coutures. Nos coutures sont bien les unes en face des autres. Et moi, je les écarte. Voilà. Sinon, ça fait des superpositions à n'en plus finir. Mais les Américaines, elles sont adeptes de faire un rang à un côté, le rang suivant de l'autre côté. Elles alternent à chaque fois. D'ailleurs, sur le diagramme, vous verrez, il y a des flèches, c'est le sens des rangs. Et il y en a d'autres qui sont adeptes de l'ouverture des coutures. Moi, j'avoue que, franchement, je préfère ça. Je trouve que c'est plus plat, c'est plus joli. Toutes nos coutures sont bien ouvertes, comme ceci. Et je trouve que c'est mieux. Et ça, c'est chacune fait comme elle veut. Donc, on presse un petit coup pour mettre les coutures en place. Et on va assembler le dernier rang, le 3e rang. Et on est reparti pour le 3e rang. Alors, on les positionne toujours. J'écarte mes coutures. Je positionne bien mes tissus. Je vous remontre une fois. Ce qui est important aussi, enfin moi je trouve, hein, c'est d'avoir des aiguilles fines. Alors j'ai trouvé des aiguilles fines qui me servent bien pour le patchwork avec des têtes plates comme ça. Et bien maintenant on va passer à la couture. J'ai cousu les 4 unités comme précédemment. Celle-ci est un peu décalée, donc celle-ci il va falloir la reprendre. C'est très bien, je vais vous montrer. Puisque j'ai des rattrapages à faire, je vous montre. Celle-ci, c'est de ce côté-ci, j'ai un décalage. Donc, ce qu'elles nous disent de faire, les patcheuses américaines, c'est de ne pas tout découdre, surtout, parce qu'on en a un morceau qui tient bien. Donc, on découd juste de chaque côté de la couture qui a besoin d'être faite. Parce que comme ça nous maintient notre tissu. Et comme je vous ai dit tout à l'heure, comme c'est un peu élastique,
du fait de l'assemblage, on va jouer, comme c'est l'histoire d'un ou deux points, on va jouer un petit peu en tirant sur le tissu. Le tout, c'est d'arriver à découdre. Comme ce sont des points de 2, c'est assez serré et c'est ce qui est un petit peu difficile. Mais vous savez que le meilleur ami de la patcheuse, c'est encore le découvert. Indispensable. J'ouvre ici, je retire mes quelques fils pour que ça ne se voit pas ensuite et on vient remettre nos coutures. Alors on triche un petit peu, là on triche un petit peu, soit, mais les tissus se tendent, donc voilà. On vient remettre une aiguille au centre des coutures, voilà, pour le maintenir. Voilà, et je repars à la machine. Donc j'ai recousu mes petits carrés qui étaient mal assemblés au départ. On retourne bien, on presse nos coutures bien ouvertes et ensuite on va continuer d'assembler. Donc si on a besoin, on recoupe un petit peu. On vérifie une fois qu'ils sont bien repassés. On vérifie qu'ils font bien 2-3 quarts comme elles nous disent. Là ça fait bien 2-3 quarts. 2-3 quarts. Donc voilà, j'ai vérifié. S'il y avait besoin des petits fils qui vous ennuient, vous les recoupez avec votre roller. Ça vous donne quelque chose de plus net. Et donc ensuite, on assemble. Il faut mettre un G. D'abord, il faut qu'on assemble les G et les H parce que vous allez avoir G, H comme ceci ici, qui va venir se positionner. Et la même chose sur les côtés. Donc vous prenez vos GH, vous suivez le diagramme. Voilà. Et après ici, on aura le H tout seul au milieu. Et on aura notre motif de réaliser. Donc je vais déjà commencer par assembler les 4 G et H. C'est parti. On les ouvre au fer. Donc voilà ce que ça donne. Et maintenant, je vais assembler ces deux coutures, ainsi de suite, pour que ça nous fasse 3 rangs. Voilà, on positionne notre tissu. Ensuite, le rose. On reprend le premier. On ouvre comme ça et on prend le dernier petit ourson. Bien veiller à respecter le sens à l'assemblage des carrés. Voilà, on va aller ouvrir tout ça. On les repasse. Et on va passer à la couture maintenant de chaque rang. Et ce sera terminé. Alors comme pour l'assemblage tout à l'heure, des petits carrés, là on fait la même chose. On prend le deuxième rang, on vient le superposer au premier. Alors, ce qui est bien, c'est de bien superposer au départ pour nos coutures. Et on met une épingle, ça va nous permettre de tendre les tissus par la suite. Et donc après, comme pour les petits oursons, on attrape nos deux coutures, on cisaille un peu. On écarte un petit peu la couture avec les doigts pour bien positionner et on met une épingle de façon à ce que ça passe de l'autre côté. Voilà, on le fait à chaque couture comme ça. Quand vous avez un espace un peu grand, si vous voulez, vous pouvez mettre aussi une épingle pour être sûr que ça ne bouge pas. Mais ça nous permet de tendre et de bien vérifier que toutes les coutures en dessous sont bien à plat. Maintenant, je vais coudre ça. Et je reviens vous voir. J'ai cousu, j'ai juste donné un petit coup de fer provisoire pour vérifier que mes coutures soient bien les unes en face des autres. C'est important de le faire au fur et à mesure parce que s'il fallait revenir dessus comme tout à l'heure pour les oursons, c'est plus facile sur un petit morceau que sur un carré fini. Et maintenant, on assemble le dernier morceau comme tout à l'heure. On les superpose, on met une épingle au départ pour tenir nos tissus. Voilà, et après on superpose nos coutures et je repars à la machine. C'est assemblé, donc un coup de fer
j'ouvre mes coutures. Et maintenant, on va juste l'équerrer un petit peu. Il y a toujours besoin d'un petit peu. On va vérifier les dimensions. Mais ça me paraît pas mal du tout. On peut faire aussi un petit peu, c'est sur les coutures centrales, c'est étirer un petit peu notre carré. Pas beaucoup, hein. Un petit peu pour lui redonner une forme carrée. Quand on voit que par endroit, voilà. Parce que c'est normal, les coutures ont tendance à se rétracter un petit peu. J'ai ma règle carrée. Je positionne dans un coin et dans l'autre ma diagonale. Je vérifie qu'elle passe bien normalement. Toute la diagonale doit vraiment passer par les angles là. Hein. Ça permet d'équerrer comme ça notre carré. Et donc on se rend compte, écoutez, il n'y a pas de mal. Il y a un petit peu là, c'est rien pour faire propre. Mais sinon, je suis à 6,5 de côté. Un petit peu là, tirer dessus. Mais en fait, on va rien recouper du tout. Parce qu'il est à peu près droit. Et comme je vais mettre une bordure tout autour, et je peux éventuellement donner un petit coup là. Mais normalement, si on a bien respecté le diagramme, on a très peu. Sauf si effectivement vous cousez en 5 mm. Votre diagramme sera peut-être un tout petit peu plus petit. Dans ce cas-là, vous ne vous inquiétez pas. Comme vous serez obligé de mettre un entourage, eh bien vous compenserez avec l'entourage pour avoir la même chose partout. Mais ça ne se verra pas. Vous voyez, hein, quand je dis l'entourage, c'est un tour comme ceci. Voilà. Donc là, je vais faire la même chose, sauf que je vais changer de tissu. Je vais prendre celui-là pour changer un petit peu. Parce que j'ai décidé de faire une manique. Et les maniques, qu'est-ce qui est bien? C'est qu'elles fassent 7 inches et demi. Vous voyez la différence? Voilà. 7 inches et demi de côté. C'est-à-dire que 7 inches et demi en centimètres, ça fait 19. Donc, voilà, ça fait 19. Je mets un molleton anti-chaleur. Voilà. Et moi, je vais venir fixer toutes mes coutures là, pour pas que ça parte et tout. Je vais quilter en fait, hein, comme du matelassage. Je récupère par exemple du vieux molleton qui m'a servi, par exemple des alaises, des choses comme ça. Ou si vous n'en avez pas, vous pouvez prendre un tissu. Alors, si vous avez du drap usagé ou quelque chose, en fait, c'est pas grave. C'est pour donner le motif, qui est souvent un quadrillage sur les maniques. Et en fait, ça vous permet donc de maintenir toutes vos coutures pour que votre manique soit plus solide. Parce que sinon, à l'usage, vos coutures risquent de partir. Donc, ça ne serait pas joli. Et j'évite de matelasser le molleton anti-chaleur pour qu'il garde toutes ses propriétés. La seule chose à laquelle il faut faire attention, c'est que la couleur du tissu en question ne transparaisse pas au travers de votre travail, bien sûr. Et je fais la même chose pour qu'il y ait une répétition sur l'envers de la manique, un quadrillage. Alors, moi, là, j'ai un reste de tissu qui est en fait du sergé de coton, parce que j'en avais acheté pour faire des sacs, des tote bags, voilà. Donc, j'utilise la fin, vous voyez, ça me fait le fond de ma manique. Et en fait, quand je m'en sers, j'attrape mon plat chaud par ici. Et la décoration, en fait, ne salit pas trop. Vous pouvez aussi, si vous n'avez pas de sergé de coton, il y a quelque chose qui marche très bien, c'est le jean. Le jean a une propriété anti-chaleur. Donc, si vous mettez une épaisseur de jean, c'est la même chose. Là, par contre, vous ne mettez pas un petit molleton dessous. Vous mettez juste un morceau de tissu pour le quadriller. Ça sera bien. Et après, on superpose donc nos 3 couches. Une couche, 2 couches et 3 couches avec le molleton anti-chaleur. Et on fait notre manique. Mais d'abord, je vais mettre un tissu tout autour. Voilà. Ça, c'est ce qu'on peut faire avec ce diagramme. Il vous est donné dans différentes dimensions. Il y a quelques années, il y a 2 ans, j'ai fait un tote bag pour aller faire mes courses. Donc, voilà, ce que j'ai fait, ça c'est du 4 inches. C'est le même motif. Vous voyez, c'est le même motif ici que l'ourson. Voilà, il est là. Mais en 4 inches. Et j'ai, comment je veux dire, j'ai alterné un morceau de tissu de 4 inches ici avec un morceau comme ceci là. Voilà, d'accord. Et donc j'ai alterné, j'ai fait sur 3 rangs. Et après, je fais mon sac. Ça peut être une idée. Vous pouvez en mettre, par exemple, si vous voulez, simplement, c'est une autre idée,
Vous en mettez deux l'un à côté de l'autre avec ici une bande unie pour qu'on les distingue. Après, vous mettez vos tissus et vous faites votre tote bag. Ça peut être une idée. Pour le 12 inch, vous pouvez en mettre 2 ou 3 d'affilée et ça vous fait un petit chemin de table. Et à vous de vous amuser, à vous de le réaliser en différentes couleurs et avec vos restes de tissu, vos chutes de tissu. Je vous dis à très bientôt pour un nouveau diagramme et bonne couture!